Sa kada taon, 2 beses kun magdonar nin dugo si Marlon. Saro siya sa regular blood donors kan Bicol Regional Blood Center. Kasuod ma, ani ka-19 bes niyang pagdonar nin dugo asin primerong bes ngunya na taon. Gikan pang bulan Sorsogon si Marlon. Minatuyo ng gad siyang ligaspi nga ni sana makapagdonar nin dugo. Apwera kaya sa nakakatabang siya sa mga pasyenteng kaipuan magpasairarom sa blood transfusion, nagtutubod siyang may binipisyo man ini sa iyang salud. Sa experience ko, yun lang ang parang ko para makadanon sa kapwa. Sa paraan na yun, yun lang ako nakakatulong ba. Hindi nga lang sabi pang financial, kundi ito lang yung talaga yung kakayahan. Si Brian kan ginubatan albay, regular man na blood donor kan DOH. Kasuod ma, presente man siya sa blood bank nga ni magdonar kan sa iyang dugo. Nakatulong kasi sa mga nangailangan plus nalilinisan pa yung dugo mo. So, nababaguhan siya. Kaya maganda kasi mag-donate. Alagad sa ibong kan pagkakaigwa kan nasambit na ahensya nin regular blood donor siring ninda Brian asin Marlon, idugang pan sa indang pinagigibong mobile blood donation activities, aminado ang DOH na kritikal ngunyan ang blood supply sa reyon. So sa ngunyan po no, ang satuyang status kang satong blood supply ay nasa critically low. No? Ibig sabihin po ng critically low na blood supply ay nasa less than 50 blood units po yung ating available na blood. Whole blood and pack RBC. Ining bulan na ini, no, tigaapod ming linmonth, diit po ang satuyang mga mobile blood donations, diit yung mga nag-donate ng dugo. Kaya actually kami ma'am nangangapodan po no, sa mga organisasyon, sa mga local government units, sa mga partners mi na po no, na magpuuna po kita kan satuyang mga mobile blood donation. Sigun kay Beho, dai naabuton sa 50 blood bags anyaon sa indang opisina. Kulang na kulang sa 70 sundo sang gatos na blood bags na kaipuan ninda kada aldaw. Digdi po sa blood center, ma'am, 4 na probinsya ang samuyan tigsusuplayan. Albay, Sorsogon, Catanduanes, asin Masbate. Gabos na hospital po dyan, mga blood service facilities, no? Tigsusuplayan mi pong dugo. So kung iisipin po, ma'am, no, sa 4 na probinsyang iyan, dapat igwa din kaming dakol na supply kang dugo. Mugaring po ngunya na nagpoon na January, since po date ang satuyang mga mobile, wala pa actually, ngunya na first week, wala pa pong mga mobile blood donation. Katakod kay ni, pig-in kaminar ni Beho ang gabos na blood service facilities, organizations, local government units na kung posible, tabangan sinda sa pagkundusirin mobile blood donation nga ni masimbagan na ang kakulangan sa blood supply sa reyon. Igwa kaming mobile blood donation sa Metro Health Hospital sa Sorsogon. Igwa din po sa Daraga Doctors Hospital. So sa mga willing mag-donate or available po mag-donate, pwede po kamo magdigdi sa duwang hospital na ini ngunya na maabot na Sabado para po no makatabang kita na sa mga pasyenteng nangangaipong dugo. Igwa din pong mobile blood donation sa Piudoran sa January 17. Sa mga maawot na magdonar nin dugo, pwede sir na mag-walk-in sa blood bank na makukuha sa laog kan Bicol Regional Hospital and Medical Center. Pun alas 8 nin aga, sundo alas 2 nin hapon, Lunes sundo Biyernes. Para sa mga baretang tatak Bicol, Laorni Miranda.